Tơ ƀôn sang khăp ƀing mơnit anai, kâo hmâo mơnit mông, ruă ruê, hăng tơlơi pơhing. Kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ta, ƀơi lŏn anai mơ̆n ta. Yua dah ta ƀuh anŭn, ƀuh hmâo mơak, laih dơ̆ng, kăn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua lơi. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi čang rơmang. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo ană kơnang. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo phung găp ôh. Hiư̆m pă, ta hơdip ta rơnŭk rơnua mơ̆. Jing Yuan pia trống rỗng, anai yơh. Jing ta ƀuh anŭn ƀu mơak, đôč ƀu mơak. Či ƀai tơlơi mơak kơ ta ră anai. Yua anŭn Ơi Adai mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai lu mơ̆n tơña mơnuih tơña kâo lĕ, ñu lĕ Ơi Adai rơh pơjing dŭm čô ană mơnuih. Anŭn yơh. Anŭn brơi thâo. Ơi Adai rơh pơjing mơnuih hlơi hlơi ñu. Yua anŭn dah, anŭn tơlơi anai brơi ta ƀuh klă thâo pơñen. Wơ̆t ih, wơ̆t kâo ta hrăm ta ƀuh klă. Kơ tơlơi anai. Ơi Adai rơh pơjing, jing dua čô. Mrô sa ñu hrih Adam. Ñu mă rup ñu hrih Adam. Mơsĕ hăng anŭn mơ̆n. Jing rup ană mơnuih ta mơsĕ rup Ơi Adai. Yua anŭn anai ding kơna Yêsu đưm đă hlâo dih, tơña kơ Yêsu. Ơ anai ñu lĕ ih pơtô brơi Ama ih brơi kơ mơi ƀuh. Hiư̆m pă Khua Yêsu lĕ kơ lĕ, Khua Yêsu lĕ kơ lĕ, ƀing ih ƀuh kâo mơsĕ ƀing ih ƀuh Ama mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu ăp, Yuan pơhiăp, Yuan pia ñu ăp yŭng kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, yua dah Ơi Adai rơh pơjing ană mơnuih. Hăng mơnuih lŏn ñu mă rup ñu. Ană mơnuih ta tơƀơi, Ơi Adai tơƀơi ană mơnuih rup ta anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu lăng, ñu hrih kiăng sa čô Adam. Laih dơ̆ng, hiư̆m pă? Lăng hrih sa čô Adam anŭn lĕ dŏ rơngot hial. Anai yơh. Ƀu thâo ôh, kơnơ̆ng ƀuh mơ̆ rŏng rŏč, ƀu mă. Ơi Adai brơi Adam pĭt hĭ, laih dơ̆ng mă mơ̆ng rơsŭ Adam mơ̆n. Hrih pơjing Hơeo, jing bơnai. Kiăng hrih jing bơnai lĕ hiư̆m pă, ñu brơi dua čô mơnuih ñu hrih pơjing anŭn. Laih dơ̆ng nao wai vườn Êđen. Vườn Êđen anŭn anai ñu mơak pơmă yơh mĕt wa. Kơnơ̆ng ƀơ̆ng boh, yăm ñim đĭ yơh. Ƀu hmâo tơlơi sa mơta kơ ôh. Samơ̆ anŭn ñu hmâo yang sat krah rĕ hiư̆m pă. Plư Adam. Plư Hơeo, plư bơnai. Đah bơnai anŭn. Ƀơ̆ng bĕ boh anai ñu lĕ. Ih rơgơi lĕ ih ƀuh abih bang yơh. Samơ̆ yang sat ñu hiăp đor mơ̆. Kiăng tơ ta ƀuh yang sat ñu hiăp sĭt mơ̆. Ñu sĭt. Ñu plư, hiư̆m pă. Adam anŭn, Hơeo anŭn ƀơ̆ng hiư̆m pă. Ƀuh pơ mơ̆, ƀuh kơ lĕ ñu dŏ mơ̆ng hlŭn. Lĕ ƀuh abih bang. Jing ñu mlâo hăng. Anai yơh. Mơ̆ng plư ñu ka ƀơ̆ng boh ñu ka ta ƀuh, lĕ mlâo anŭn. Ñu ka ta ƀuh ñu dŏ mơ̆ng hlŭn. Tơ ñu ƀơ̆ng boh anŭn lĕ hiư̆m pă. Thâo krăn ñu jing dŏ mơ̆ng hlŭn ñu hmâo tơlơi mlâo anai. Hmâo tơlơi pơmĭn lu anai. Lu mơnal hmâo tơlơi rơgơi. Anŭn anai kơ yang sat ñu lĕ ƀing ih hmâo tơlơi rơgơi. Ih pơngač abih bang. Yua anŭn ƀing ƀă. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai kâo kiăng răk đe, mĕt wa ah, tơlơi anai lĕ ta hrăm bĭt, ta tui kâo ƀuh. Ƀơi lŏn anai ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo ñu lĕ mơ̆, abih bang brơi ta thâo. Kâo răk tơlơi Yuan biă. Kinh Thánh mang lại hy vọng. Pơhiăp Ơi Adai ñu djă tơlơi čang rơmang. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, hmâo, ih khŏm hmâo tơlơi čang rơmang mĕt wa. Ngkơ̆t mơ̆n. Anŭn ta pơmĭn hơget tơlơi čang rơmang ƀơi lŏn anai. Djơ̆ mơ̆ hă, ta čang rơmang ta či djai hă. Djơ̆ mơ̆, ta čang rơmang ta či ƀuh Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆, ta čang rơmang ta kơ tơlơi drŏng sah. Djơ̆ mơ̆ čang rơmang kiăng hmâo bruă mă. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng ră ruai, brơi tơ ih ƀuh klă. Tơlơi čang rơmang. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan kơ kâo tlaih čun hăng tơlơi Jrai kơ mĕt wa. Anŭn ñu lĕ kâo, ñu lĕ lu mơnuih ƀơi lŏn anai. Hăng tơlơi rŭng răng rơngot hning. Ƀơi lŏn anai anŭn, lu mơnuih ră anai. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ih, wơ̆t kâo mĕt wa. brơi ih ƀuh klă, tơdah brơi ih ƀuh klă, tơdah ta thâo ƀu hmâo sem pơñen lăng ƀu klă ôh. Ta ƀuh lu kơ lĕ anai. Yua anŭn ñu lĕ anai, nhiều người trên thế giới được đương đầu với vấn đề khiến họ buồn rầu, căng thẳng, thậm chí đau đớn. Bạn có ở trong hoàn cảnh khiến mình cảm thấy như thế nào không? Ta tự pơmĭn suy luận ta pô, kơ tơlơi pơmĭn răk ta pô hiư̆m pă. Ta hmâo mơ̆n mơsĕ anŭn, ƀu hmâo plơi ñu, ăt ta hmâo mơsĕ anŭn. Ih dŏ lăm čar Việt Nam mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah, ih rơngot, ƀing rơmơ̆n pă lĕ ñu rơngot, ñu ƀu hmâo asơi huă. Ñu ƀơ̆ng lĕ mơguah, ñu pơmĭn kơ tlam. Tlam kơ ñu kơ asơi kơ kâo hmâo tơ̆ng anai pă kâo đe kơ hmâo asơi huă yơh. Ƀing pơdrŏng sah laih. Hơget kâo kiăng blơi anai, dram gơnam kâo lu či ƀai kâo kiăng lui. Pơ ƀing dŏ kơƀah ƀap, ñu pơmĭn hiư̆m pă kâo hmâo prăk, kâo đom nư, kâo tla nư arăng anai, kâo ƀuh arăng kâo khĭn hiăp tăm yua kâo đom nư kơ arăng. Ih ƀuh yơh. Lu ƀơ̆ng ah, kơ tơlơi la anai. Yua anŭn tơdah ta hmâo pơkơsem, lăng pơklă, ta rŭng răng lu yơh. Samơ̆ tơdah ta thâo kơnang. Đaŏ lĕ kơnang, hmâo sĭt ta hmâo rŭng răng ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Jing boh pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Čuh alum ta pô, boh pơhiăp Ơi Adai mơ̆n, pơkơjăp. Boh pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Tăt jơlan ta rơbat. Hăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn ñu lĕ anai. Có lẽ bạn đang chịu đựng một căn bệnh hoặc có người thân yêu qua đời. Lu mơnuih ta hơdip la anai, đa rơngot hning, sang anŏ rơngiă hĭ, rŭng răng yơh. Yua dah ta ƀuh lăm sa hrơi tơm tuh kơ mơnuih rơngiă anai yơh, đa djơ̆ pô anai, đa djơ̆ pô adih. Kiaŏ tui ñu yua khía cạnh. Yuan lĕ, Jrai ta lĕ, kiaŏ ta lĕ, mơnuih anai rah plơi anai, anai plơi, lăng hơpŏh plơi anai, đa hmâo tơlơi sai brŭ anai, đa bưp tơlơi mơ̆n pă, đa bưp tơlơi pơdjơ̆ sang anŏ, đa bưp hăng tơlơi rŭng răng amăng bruă mă, lu yơh, ta ƀuh, ñu phara phara. Yua anŭn ñu lĕ anai, Kinh Thánh đưa ra lời giải đáp ấm lòng cho câu hỏi đó. Boh pơhiăp Ơi Adai, laih dơ̆ng lĕ glaĭ hăng tơlơi brơi đăp năng amăng pran jua kơ ta pô. Yua anŭn ƀu. Anŭn ñu lĕ anai, črăn sa anŭn ñu lĕ, làm thế nào Kinh Thánh giúp chúng ta có hy vọng? Brơi thâo. Ngă hiư̆m pă drôm boh pơhiăp Ơi Adai, čuh alum ta hmâo tơlơi čang rơmang. Anŭn anai boh pơhiăp anai kâo bră, brơi ta ƀuh klă, abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang tơdah ta ih lăng. Lŏ thâo klă. Anŭn kâo lăng, kâo tơlah čun hăng tơlơi Jrai, brơi ta hrăm pit, ta ƀuh pơñen, ta anăm rŭng răng. Wơ̆t kơ bruă lŏn čar, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ tơlơi hơdip tơgrăp tơmông grăp lĕ, brơi ta thâo. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ, Kinh Thánh không chỉ giải thích tại sao thế giới tràn ngập vấn đề, mà còn cho biết tin mừng là những vấn đề ấy chỉ tạm thời và sẽ sớm chấm dứt. Tương lai mà Kinh Thánh hứa có thể ñu lĕ giúp bạn hy vọng. Anŭn ta kiăng thâo hră Yêrêmi črăn 29, črăn 11 truh lĕ 12. Yêrêmi ta thâo, kâo răk brơi ih ƀuh klă mĕt wa. Yêrêmi kâo răk tơlơi Jrai. Tăp ñu mĕt wa. Anai, mơ̆ng mơta ƀu đah đôč. Anai hră Yêrêmi anai lĕ, brơi ta ƀuh klă a, ñu lĕ. Anai kơ pŏk tơlơi Yuan, tơlơi čun kơ abih pla ta ƀuh klă. Hră Yêrêmi. Mă hră, Anai. Yêrêmi lĕ jơlan, Yêrêmi jơlan 29. Yuan pia câu 29. Jơlan 11 truh jơlan 12. Anŭn ñu lĕ hăng tơlơi pơkơjăp abih bang kơ tơlơi phiăn anai ñu lĕ, jơlan 11 anai ñu lĕ. Đức Giê-hô-va phán: Vì chúng ta biết chương trình mà ta hoạch định cho các con, đó là chương trình bình an, chứ không phải tai họa. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta hmâo tơlơi kơnang. Hơdră Ơi Adai dưm ta mơ̆ng anai pơ anăp či hmâo tơlơi mơak. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Hrơi ƀơi, blan ƀơi ta khŏm hmâo tơlơi kơnang tơlơi anai. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu brơi kơ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi rŭng răng, laih hăng tơlơi djai brŭ, hăng tơlơi rơngot hning ôh. Anŭn yơh. Anŭn ñu iâu yơh Kinh Thánh, yơh đăp tơ̆ng mơ̆ kơ ta tơpŭ tơthâo. Laih dơ̆ng ñu lĕ, jơlan 12 anai. Brơi ta ƀuh klă mĕt wa. Bây giờ các con sẽ kêu cầu ta, chạy đến cầu khẩn ta, và ta sẽ nhậm lời các con. Mơ̆ng ta hơ̆k mơak, laih dơ̆ng hăng tơlơi tŭ yua, laih dơ̆ng ta či nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai či brơi hăng tơlơi ŭn tŭ, hăng tơlơi hiam klă kơ abih bang kơnung djuai mơnuih. Mơ̆ng ala anai mĕt wa. Anai hră Yêrêmi anai ñu lĕ kơ yua ƀuăn kơ ta lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp hlơi thâo kơnang, thâo tui duah. Ƀu hmâo tơlơi gleh. Ƀu hmâo tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng huĭ hyưt ôh. Anŭn yơh. Tui hăng ñu lĕ anai. Hră Yêrêmi anai, những lời hứa ấy giúp mọi người trong chúng ta đối phó với vấn đề hiện tại, có quan điểm tích cực và tìm được hạnh phúc lâu dài. Ih ƀuh yơh. Anŭn jơlan 11 anai ih ƀuh ñu tui kơ ruă ruai hơnai, Đức Giê-hô-va phán: Vì chính ta biết chương trình mà ta hoạch định cho các con. Kơnơ̆ng Ơi Adai thâo, ñu či brơi. Khă dah ih hơdip lăt tơlơi rŭng răng, tơlơi tơnap tap, tơlơi gleh glan, tơlơi pơngăt pơngañ tơ mơ̆. Samơ̆ Ơi Adai ñu, ih ƀuăn, ñu ƀuăn sĭt kơ ih, tơdah ih thâo kơnang kơ ñu. Ih hmâo rŭng răng sa mơta kơ ôh. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi anai kâo bơni kơ abih bang mĕt wa yang tơ ƀuôn sang khăp ing. Kâo tơlơi čun tơm anŭn hăng tơlơi rŏ ruai. Ta anăm rŭng răng ôh hơdip ala anai, abih bang bruă ta thâo kơnang. Mă mơ̆ng ta thâo kơnang ta tui duah pơhiăp Ơi Adai. Ta anăm lĕ ôh ta kâo đaŏ đôč. Kâo ƀu kiăng tui duah ôh. Kâo ƀu kiăng tui hmư̆ ôh. Kâo ƀu kiăng tui lăng ôh, tơlơi anŭn rŭng răng tơ ih pô. Mĕt wa yang tơ ƀuôn sang khăp ing. Anŭn tơlơi anai ta hơdip hmâo rơnŭk rơnua ôh, ta khŏm tui duah. Tui kơsem mơ̆ng hơdră pơhiăp Ơi Adai. Pơčuh lum, pơhiăp Ơi Adai mơsĕ đao dua gam ta. Tơdah ih thâo yua, či biă tơlơi hơdip ih hlŏng lar. Tơdah ih ƀu thâo yua ôh, ih lăng sa črăn đôč, ñu Yuan ia pia lĕ. Ih hmâo lăng mắt trái, ih lăng mắt phải đôč.